Tangsalo huijak koktwmani bisingtwi Madhupur Anando Chomoni amchaibo Bishalgarh ni SDF Isan Lal tei Chorilam Forest Office ni thansa chaitugwi naitumungo ongkhorwi manjakha 2.5 lakh rangmari haini bijra kat tei kaisa sawmill. Hasteo salbrumno dalbidal thaibo bijra kat manjakmani koktwma, abo haikhe tangsalo Madhupur Anando Chomoni amchaibo Forest Department ni adongrokni yago manjakha kaisa sawmill tei bijra kat. A salni patimungno twiwi kok sanani thangwi Bishalgarh ni SDFO sakha, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaijak tongmani Madhupur ni Anando Chomoni o kaisa illegal ni sawmill bai buphang chirokjak tongo hwnwi. Koktwma manmani logi logi no Bishalgarh ni SDFO Isan Lal ni twidulmung bai bolong bedek ni adongrok thangwi patimungno chaitugwi naitukmungo ongkhorkha hwnwi. A thaibo no manjakha kaisa sawmill tei bijra kat. Manjakmani bijra kat ni hathio hathidor 2.5 lakh rangmari hai wngano hwnwi. সকালবেলা একটা গোপন সংবাদে আমার কাছে খবর আসে যে মধুপুর আনন্দ চৌমুহনী এলাকায় একটা বেআইনি সমিল চলছে। তাই আমার সহপাঠীদের নিয়ে আমরাও সেখানে গিয়ে পৌঁছি। পৌঁছানোর পরে দেখি একটা সমিল চলছে। আমরা তৎক্ষণাৎ সমিলটাকে আটক করি এবং সাথে কিছু কাঠও আমরা সিজ করি। তো যার বাজার মূল্য সবগুলি মিলে প্রায় 2 থেকে 2.5 লাখ টাকা হবে। Phiya ba patimungo khoroksa bo manjakmani koktwma kwrwi. Abo hai kheno phainai salo bo naharjaknai dalbidal saktharmung hwnwi sakha bolong bedekni adongrok. Bishalgarhni simi Jibonni kokthum, Chini Khorang.